dîban qederek heval xwe hazir kirine, manewiyatê wan jî bilind e ku bikaribin ev çeteyê ku êrîş dikin û ser hesabê gelê me xwe didin jiyankirin, em biçin wan gelan rizgar bikin ku rastî jî yekbûnê netewî bidin avakirin. Mijar ne gelê Ereb e, gelê Kurd e yan çi netew be, mijar yekbûnê gelan e. Em jî hêz in, hêzek ku parastinê vê gelê bikin. Vê ku em bêjin Kurd in, Ereb in, Suryan in, hemî gelan em canfeda ne. Ji bo wê jî li her derê, li ku derê êrîşekî ji bo vê gela çêbibe, li ku derê texrîbatekî çêbibe em ji bo wê derê jî amade ne û em ê her tim heya deqî dawiyê, xwîna xwe dawiyê em ê li wê derê bin ku gelê xwe jî biparêzin, welatê xwe jî biparêzin, xwedî şehîdê xwe û rêberê xwe derkevin. Serkeftin. راح نكون أقوياء وراح نمشي هالجبهة هاي وراح وبالأخص كمان مشان الشعب لحتى يكون دائما مرتاح. مشان هيك ما راح نقبل لأي الفصيلة، لعدو التركي، لداعش، مين ما كان، ما راح نخلي أي حدا ياخذ أي شبر من هالأراضي هاي. بالنهاية أقول تحيا قوات المرأة، تحيا قوات المرأة، تحيا قوات المرأة. عرب، كرد، سريان، اشور، نحن كلياتنا هون عم نوقف جنب بعض وعم نمشي بهالحملة، ونحن هالشيء جايين نستنكر هذا الشيء والتفرقة بين الشعوب. نحن كلياتنا واحد، فكر القائد ابو، كلياتنا عم نزرع اخوة الشعوب، وراح نشيل هذا التخلف اللي عم يدفعه الفاش التركي. نحن نتمنى كل نوصل للرفاق، وراح بفكر القائد ابو وراح ننتصر. تحية للجميع.